Talom madihita saluhutna. Pangulani Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton mauliate tu sudehita naro marminggu di sadarion. Di minggu naro rap do pehita toktong marminggu ima berbahasa Indonesia masuk pukul waluip. Jalan berbahasa Batak masuk pukul 10 sadawip. Tuhatama namandongani hita mauliate. Teng mulat tama parminggota martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Rap mahita jongjong taedehon ma Yesus saingani. Dihalunguton rohanami do Jahoba ibana do panupahi dohot lombu-lombu nami ay mga sahon ibana marlasni roha do hami marhaposan tu guarna na badiai do hami marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Yesus Kristus dohot guarni ton di porbadia na tumapalangit dohot tanon say di pasaorhon ma damena tutod ditabi. Jongjong do pehita tapuji do hatta marhite edde nomor 126 kuhaholongi do harajon mi Tuhan. Hudul Mahamu. Ramadok mahita tangiang panidangion
Ra mahita madok. Aliama namin na di Banua Ginjang, na manopahami siyan holong ni Roham, na mga ramoti hami marhite-hite holong mi, jalan na patohon hami di bagasan holong ni Roham. Mardongan haserepon ni Roha, huparhatopot hami dona so huhaholongi hami ho, siyan na sa Roha, tondi, pikiran dohot gugunami. Jaladongan ipe dang huhaholongi hami, songon pakaholongi ni Kristus di hami. Namian dongolum di bagasan tondi nami, alay hutuklak hami doi marhite-hite pangalahon nami. Hutulak hami do tondim, dang hurado ti hami lomo ni Roham. Ipe sesama nasa dosa na hula hami. Urupi mahami paturehon pangalahon nami. Jala di bagasan panugunogon ni tondim mahami. Isude ulaon nanaing ulaon nami tujuluanon. Asa gabi patar di bagasan hami. Doho di bagasan saluhut halak. Hamuliaon munamian di bagasan panokpayon. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Tongon hata si patogar tondi dihita, dienet sian puda 14 ayat 30 sada, didok songonon, manang ise na mga rupa halak na parir, mga leay si topa ibana do, alay manang ise na pasangap ibana, asido rohana mida na pogos. Ra mahita martangiang tangiang alia manami na di Banua Ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saot malomo ni Roham di Banua Tongon, songon na di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Madyaha mahita secara responsoria manang masyalus-alusan imana dienet sian pesalmen 30 ayat sada rodi 10 tolu di ayat 10 tolu rak madyaha hitan non rap jongjong mahita.
Amin. Hudul mahamu. Tabigima sada ede pujian sianak kainata PWMI. Marmulia ma guardi de batama kita de pujian sian akka hinata PWMI. Tongon patu joloni jamita nanai pasahaton ni naposona anon ima sian pamuka pun 5 ayat 10 sada rodi ayat 10 apa hutihut ma di bagasan rohat tabi dungi mamereng maau gabe hubege masongon suara ni torok suru-suruan humaliang abang sanai nang suara ni akka parngului dohot akka situai ya torok nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu mar suara nagogo nasida madok natamado biru-biru noktar bunui majalo hagogoon dohot hamuraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Gabe hubige masuara ni nasa
basa na tinopa, aka na di Banua Gijang, di Tano, di Toru ni Tano, rodi na di laut, tung saluhut na. Bagasan akay madok, puji-pujian dohot hamuliaon dohot hasangapon, dohot habogoon rodi sa leleng-leleng nama di ibana, na hundul di habang sai dohot di biru-birui. Jadi di dok naupat parngului ma, amin. Laos manuka maaka situai uhut marsoba, ima sahatna. Martua maaka nau bege hatani di bata jalan nau peopsa. Apa sahat ma peliata. Tongon ojahan ni peliat tanah naik pasahatota dido hatani tu hatta pelehon matu debata hamuliat hamauliateon jalagarari ma akka bagabagi mitu natu mimbul pelehon hamuma pelean hati goran jala marhakosan tu Jahoba mahamu porhamu Pare dehita sian buku ede nomor 270 sia dakta di konokuho ali Yesus si Pangulo. So
hap jongjong mahita, tayo dehon ma say pasu-pasu o Tuhan. Tabigima tikting ni Julieta. Shalom, Horasma dihita. Tabigima tikting manang buah-buah dihita sadarion nang masa dohot nanay masa di Huriata. Minggu tanggal 1 Mei 2022, pelean diinganat tabi jala peleata tujulo naik tukas garijata nunga tapapungu. Pangmingguan sekolah minggu di Patupa di PKMI masuk pukul 8 dohot pukul 10 saja. Kamis 5 Mei 2022, pertaniangan PWMI dohot P2MI masohot majol. Jumat 6 Mei 2022, sermon LS CLS dohot majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Sabtu 7 Mei 2022, pertaniangan P3MI masohot majol. Akal ruas di Huria namar ulang tahun Pardongan Saribeong tanggal 1 Mei sahat tanggal 7 Mei 2022 adong 2 ripe. Akar ruas ni Huria namar ulang tahun hatu tubuh tanggal 1 Mei saat 7 Mei 2022 adong 15 ruas. Hatan itu hata tu namar ulang tahun. Pesalmen 146 ayat 2. Pujiyoku majahuba saliling au mangolu. Sai endehonokku do debataku. Saliling adong dope au. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasahaton. Selamat ulang tahun, Gajang Ma umur muda, hipas jalago lasni roha mahamu, totong. Tuhan Yesus Kristus mamasu hamu. Berita asak ni roha, nunga marujung ngolu, Inata Naemi Deliana Boru Huta Barat, Ima Opung Ledi Boru, Sektor Setiabudi, Moding Nadi Ari Selasa tanggal 26 April 2022, pukul sia 45 di Rumah Sakit Bunda Tamrin Medan. Jalanunga di Buantu Udian di hari Kamis tanggal 28 April 2022 di tempat pekuburan umum Gajah Mada Baru. Tatangyaku ma keluarga na tinadikon ni inatai asa tumibu tarapur roha nasida. Warta renovasi boima tajaha na di buletin. Nama ragam pinabotohon tu saluhut ruas ni Huria. Buletin na dicetak gereja Holland 50X gudangna. Jala buletin i khusus tu jemaat na lanjut usia. Jadi tu aka jemaat na poso
dohot keluarga muda, asa dibering ma, sian WA Group sektor nabe. Pinabotohon tuhita, ia pertanyaan sektor Pukau Tama mulai minggu paduahon di bulan Mei 2022. Dalam pertanyaan sektor I di Patupa di Jabuni ruas. Boima masing-masing komisaris sektor mengaturkan jadwal pertanyaan I jala di pabotohon matu sekretariat gereja ta. Di akar ruas nalau pasahaton pilihan dohot perpuluhan boima dikirim tu rekening natar surat di buletin. Songoni di akar ruas nalau pasahaton dana renovasi boima dikirim tu rekening natar surat di buletin. Songoni ma titing dihita Marede mahita sian buku ede nomor 270 sada ayat sada sahat rodi ayat 2 tiki tangiang do nuai. Tapasada maruhata martangiang mahita. Puji-pujian sangap jala hamuliaun ma diho ale Tuhan. Tuhan si gonggom saluhut ngulu nami. Tuhan Jahoba si palua hami. Jala na mga ramoti hami di pardalanan ni ngulu namion. Manduk moliati duhami tuho ale Tuhan. Siala asiduhot kulong ni roham. Na totong manggonggomi ngulu nami. Nang ditiki susah manang nasonang. Di bagasan parsahiton manang dihahi pason pe. Dang ditadikon ho hami.
Hupak kilalahon hami duholong ni roham. Nama say balga di golo nami. Huboto hami do pardusa na gudang do hami ali Tuhan. Sesama nasa dosa nami asa tama jalabadia. Hami memuji nang pasangangapon ho ali Tuhan. Hutangnya ko kami saluhut na ruas Suriam GMI kasekarniaon. Namar sahit pamatang na pamahalum maali Tuhan na di bagasan arsa ni roha apuli jala pergugoy maroha nang pikiran na sida na mangalului parkarejuan na pe asing maroham lehom ma parkarejuan na tama jala na denggan tu na sida suang songoni madi akar ruas ni huriam naso Mariana kon anak nang buru dope jalana sodapotan siroka ni tondina ali Tuhan mangidu hami tuho basa-basahon jalalehon matuna sida asa makorhon silas ni rohai dinasida gabe marhitei bahen sangap doh puji-pujian mai di goarmu. Hutangnya kok kami di akadungan nami namar ulang tahun leho maganjang umur hahi pason jala ramoti ma keluarga dohot parkarejuan nasida saluhutna aka ahape na nihirim ni ruas ni huriamon di pargulmit ning wolu nasida tuhodo hupasahat hami urupi mana sida asa unang alani gabe mandile jalagale partondian nasida alai totong ma mar pakirimon tuho ali Tuhan osdoruhan nami nalehonon mudo akan narikot di parngoluon nasida ganu ali Tuhan bain maruas ni huriam GMI kasih karuniaon gabe ruas na mangihuton pengajarionmu imaho si parholong rohai Tuhan ope martangiang hami tuho di pembangunan jorom manang padiposon joromi hami pasu-pasu maali Tuhan akatukang nama karijuhon pembangunan joromi lehom magugo dohot hahipason dinasida laho mangulausa suang songoni nang dana naho bantu pembangunan ni jorom pos doruhan nami hudo na paradihon ukap pituni rohanami saluhutna asa si pardohot hami manupahi na satuk gogo nami ditangyang nami ope hutangyang ko kami do akan naposom nama kubasi di huriamon parbadiai jala parbisuhi dohot pargugoy ma akan naposomi asa bui nasida marmahani hami akabiru-birum na adong di GMI kasih karuniaon ale Tuhan nami mangido dope hami tuho di bangso nami ima bangso Indonesiaon ramoti jala pasu-pasu ma aka pamareta nami sian natibo sahat tutoru lehon matuna sida biar midaho dina mangulahon ulona ope ale Tuhan sato kinari marsaringar mahatam tutonga-tonga nami nanaeng si pasahaton ni naposomi patinggi lima si parion nami ale Tuhan jala tondim tondi porbadia ima na mangajari hami mangatusi jala mangulahon hatami di ngulu nami si ganuk ari on matangyang pangidon nami ale Tuhan tangihon jalo marsiguru tu romo ni roham mauleate madiho marhiti-hiti guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami jalo matangyang namion amen.
Ihuriata, Rik Mahita Jongjong, Taedeho Ma Ede, sia buku Ede nomor 120 sia, ayat sada, dohot tolu, dung lang hutan da Jesusi. Aleto di Purbadia, Myanmar, turohan ang pikiran nami, mengajari kami di hatamon, asaboi waktu si kami, lomo ni rohani Tuhani, asima roham di kami ali Tuhan, pakyon nami matikion, laho tumangihon hatami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Undul mahamu amang inang. Ia di minggu sadarion, 5 minggu patuluhon dung ari Paskah, turpuk jamita di hita tarsurat do di nasinuraton ni si Yohanes biddu 20 sada, pamuka maisian ayat sada, rodi ayat 10 sia. Ujahama amanginang bai wutu tauma hatani tuanon dungi di patuduhot Yesus ma ibana muse waka sisianna di topi tao Tiberias dala songonodo pangalahona punguma si Simon Petrus do si Thomas na margoar liduat. Akup ni si Nathanael
sian Kana na di Galilea dohot akka anak ni si Zebedeus rap dohot dua nari sian akka si sian nai. Gabe Roma hatani si Simon Petrus tunasida lao maau mardeke. Jadi di dok nasida matu ibana dohot mahami laos borhat ma nasida bongot ma tu parau alai dang dapot nasida agia aha di nasabor ngini alai di natorangi hari jongjong ma Yesus di pasir alai dang ditada akka sisian ibana. Jadi didok Yesus ma tunasida dang adong dekemuna ale akka anaha nanggo sautik. Jadi Roma alus nasida dang adong dungi didok ma tunasida sapako kamu ma jalamuna tusiamun ni parawi asa dapotan hamu dala disapakon nasida ma gabe dang tertait nasida be jalai di bait gudang ni deke dungi didok sisean haholongan ni rohani Yesus tu si Petrus Tuhan idoi. Jadi dung dibege si Simon Petrus Tuhan idoi habe dia litom ma abitna aidang marabit yani bana dungi ditibung ma tutawi alai marparaudo akka donganna siseani sahat uhud sumarat jala namarisidekei talinai alai marparaudo akka donganna siseani sahat uhud sumarat jala namarisidekei aidang sedia dau nasida sian darati arga 200 elak nama. Jadi dung sahat nasida ro di darat. Tidak ma gara di si dohot dekke peak di gijangna akup ni roti. Dungi di dok Yesus ma tu nasida buah kamu ma tuon deba dekke sianaka nada botamu nakin. Gabe manai masih Petrus tu parau disarat majalai tu darat. Gok dekke nabelge 150 tolu toropna. Atik pe nasai toropna tang na meribak jalai. Jadi didok Yesus matu nasida. Roma hamu mangan. Alai, dang adong manangise si anak kasih siani. Nahum roha manise ibana. Isi doho. Ai di boto be Tuhanido ibana. Asa Roma Yesus dibuat maroti di parlehom matunasida akka de keipe songonido. Ima patolu halihon
di patuduho Jesus ibana tuak kasisianna. Dung hehe ibana sian akka namate. Asa dung mangan na sida ido Jesus ma tu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Pumolong doroham diau si anak kaon. Jadi di ma tu ibana. Oh lo Tuhan. Di boto hodo holong ni rohakku di ho. Jadi di dok Jesus ma tu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi nina musema padu halihon. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi di dok ma tu ibana. Oh lo Tuhan. Di boto hodo holong ni rohakku di ho. Dungi di dok ma tu ibana. Parmahani ma akka biru-biruki. Dungi di dok ma patolu halihot tu ibana. Simon, anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marsak marohani si Petrus. Ala patolu halihon didok tu ibana. Holong doroham diau. Jadi didok matu ibana. Saluhutna alai Tuhan. Di botoho. Di tadahodo holong ni rohakku di ho. Dungi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Na tutu si tutudo na hudo hotuho. Atorang poso do peho. Odo makohosi dirim. Laho manopot lomo ni roham. Alai dung matua ho. Surdu konomu matangamu. Jadi hohosan na liban maho. Jala tugihonon na maho. Tu naso hinalong ni roham. Alai marhiti sian hatau deng. Di baluk baduy bana. Manang songod dia. Parmatena laho pasangapot debata. Jadi dung didok songoni. Nin nama madok ibana. Ihutom ma aho. Amen. Ido sahana. Gajang ate amanginang. Pace pepe jamita kuat mengarok kamuan non mau dodok manang sona hosa sona amu uruhun alani situasi ona teh kamu nani haulongan di bahasan Kristus Yesus rap doak kasih seani do Yesus nasailan Ihuton nasida do ibana manang tu dia pelao Jesus. Dela takas do diida akasisiani songo dia do pangalahon ni Jesus. Songo dia do akka ulaon na binahen ni Jesus. Didikirap akasisiani do Jesus di Portibion. Imana perjulu? Napaduahon. Dipilih Yesus do akasisian nai sian berbagai latar belakang. Ima dalam rangka mempersiapkan akasisiani patorutson tugas dohot misi para raton berita nauli.
tuganu palak. Ima napaduahon. Songon pengantar di hita. Alai damang dainang molo tapai hutiu do natar surati. Duko mate Jesus. Mago do hapor siaon yak kasisiani. Songon nama dele do nasida be. Berputus asa do nasida. Tidak ada lagi harapan. Tahe. Nung asai besude. Sonido. Molo tarimang-rimang ya teh amang inang. Kematiannya bukan saja membuat para murid sedih, berduka dan terpukul. Namun kehilangan pengharapan dan kekuatan yang mendalam. Ketakutan yang tinggi dan mencekam. Tarsurak do pasca kematian ni Yesus, akka sisiani mengurung diri. Mertebuni do akka sisiani. Sordak nasida do akka pitui. Ima jamita minggu nasalpu ate damang dainang. Mertebuni do nasida be. Alama biar situ tudo nasida. Maradopon jol manatorok. Nang maradopon akka alat Yahudi. Jadi nunga pola piga-piga hali di patari dahon. Manang di patad dahon Yesus ibana tuak kasih nai. Nang turpuk ni jamita di hita di minggu sadari oppe. Madok on ma batolu halihod Yesus patadahod dirina tuak kasih nai ditiki di tao di topi tao Tiberias. Tongon na tarsurak dia sedanak kaning na hujaha dungi di patuluhod Yesus ma ibana muse tuak kasih na. Di topi tao Tiberias. Amang inang nani haulangan di bangsan Kristus Yesus ditiki di patuduhot Yesus dirina perjolo sahali dohot padua hali honi. Ia situasi ni akka sisiani di situasi biar situ tudo pe. Di patudu ibana dirina maradopon akka sisian nai. Asa unang mabiar nasida. Unang ganggu be rohana sida. Ay nung ngahehe ibana. Nung ngahehe Yesus ini. Yesus hendak mencoba meyakinkan mereka. Meneguhkan kembali iman percaya mereka. Dengan menunjukkan dirinya di tengah-tengah murid-murid. Jadi dung di batu duhot Yesus dirina molo tapai hutihu do damang dainang. Adong do perubahan dia kasihani. Tabereng ma. Ia perubahan na mereka sudah mulai berani keluar dari ruangan yang terkunci rapat pintunya. Tempat persembunyian mereka. Dari rasa gentar, ketakutan, dan bercampur tawar hati. Ay pola do nunga tulu hali do Tuhan Yesus. Songon jamita minggu nasalpu. Dame madihamu. Dame madihamu. Dame madihamu. Amang inang. Apakah yang diperlukan orang-orang yang tawar yang takut? Takutnya mencekam. Nasubui modom. Nasorohana mangan. Agiepe si panganon na tungmat say tabu di julun. Dangadong dame amangina. Ay do banidok ko Jesus dame madiham. Molo adong dame di ruhatta. Ay gabbas be si panganon ni.
So tabu pe si pangano ni menurut kategori-kategori di kasih pangano na tabu dulu tahilalay kan. Ala memang dami rohatta, sonang rohatta amangina. Yang pojok pikirat tak. Ada pergeseran perubahan ketika murid belum bertemu dengan Yesus, Yesus belum menunjukkan dirinya. Biar situ tuh dope halahi. Alai dong dibaturu Yesus dirina nunga mulai urang habiarum nasida. Alai tayhutom bamu sejami taon. Alai tung pe songoni. Datung gabe ditorus sonak kasisiani ulaon nabi nahen nai. Ima pararaton berita nauli. Alai mula donasida betu perkarejoan manang ulaon na ujui. Ima adorang sojupang dope doho Jesus gabe sisianna laho merdeke amangina ay pajala dekke do akka gudangan sisiannai ido banna dokon diturpuk ni jami tahun dungi di batu duho Jesus ma ibana muse tuakka sisianna di dia doinang amang di topi tahu Tiberias merhua do alai di topi tahu Tiberias merhua do alai di tahu Tiberias sih perjala dekke kembali ke habitat Kristen tomat sekarang bertobat besok kumat engama aku be aporsion na sida hilang harapan sudah selesai tangadong be ditiki majala dekei na sida di tao Tiberiasi di si maro Tuhan Yesus patuduhon dirina dakola patuduhon patadahon dirina molo menurut tahu patuduhon do patadahon asing doi molo patadahon do patuduhon dot patadahon molo patadahon lebih dalam artinya yang pertama dua kali Yesus patuduhon dirina na patuduhon seterusnya patadahon dirina coba untuk membuka memori masa lalu agar murid-murid semakin betul-betul yakin Yesus sudah bangkit. Upahatop jami tahu nak sunang liling. Damang dainang ummat adana hape ay molo sanga tatadikon Jesusi dang adong be hape laba mariswang jala dang tarpasu-pasu be dinguluna. Dia do tadana damang dainang. Jahamu ayat tolu dinatar surati. Alai dang dabok nasida agia aha di nasabor ngini. Sai kordek kebe ihurna bedang arong dabok na. Sai kordek kebe song dabok na di sabor ngini. Ay ngay tadi kok kalahi Tuhan ini amanginang. Tang adong be. Dabok nasida agia aha. Umat tadana damang dainang ay molo sangat tatadikko Jesusi dang adong be hape laba mariswang mah jaladang terpasu-pasu be di nguluna. Jadi amanginang pesan ni hatan itu anon unang adok kita nama begi jami taon unang adok kita nama nadikko Tuhani ati amanginang. Apalagi manadikon ulaon tohonani. Dokot jotu siamu dok siap birangmu. Unang tadikot Tuhan yeda. Unang tadikon Tuhan ile. Unang tadikon Tuhani inang amang bau. Ingok Tuhani. Dang saguru tugugum dah.
Berhui-hui beho, molosoi paso-paso Tuhani. Habis doi. Sai doi. Dang marla doi. Lo sang hamu madokon, anu jebro ko kamu teh, cetamu. Unang tadi kot Tuhani. Sotung mariswang ulum. Sotung dang marlapatan nani ulam. Ngolo merengom mudo songon na terpaso-paso wa manginang. Alai tadi kokodo Tuhani satu kit doi. Edeta 270 sia nakani ngate. Dumlam hutan da Jesusi. Oh dang ya pe. Dulu 2 sia. Ale labak mata deonate. Bereng bejo buletin na. Yuton. 2 sada 2 sia. Dan tadi konoku ho ale Jesus tu Torcon naing ihu tonoku do ho saliling au mangulu hodo hau luaki dan tadi kono kui tebunete diunang adok kita mana di Tuhan ya teh. Apalagi nung atar paso-paso wa manginang di ngolum ya parsinamot na gurak ko ture akka nakomu ture akka popum so tung tad di konom Tuhani sian Tuhani do haroroni paso-paso na moliutis amen na mujo batudo songon adong pige-pige di natar surat di Alkitab pige-pige halak nama di ikut Tuhan songon dia do keseng saran ning ngoluna na perjolo ima Yunus aku boso bahasa Batak ni Yunus Yonas oleh ate enang pandita Yonas manang Jonas Yunus ketika Allah memerintahkan Yunus laho maho paraton berita nauli tu Niniwe huta namat sai siram akka pamudu doisi akka parjahat doisi alai dang lawi bana tu huta namar guar Niniwe gabe lau dari mana mar happy ria tu Tarsis di tengah dalan di lauti karam ma manang ba lonong ma di debuhom may mana si kawali di bodut dekke nama cebelgi may mana menginak may mana di hotel tak berbintang toluari tolu borngi na manginang gabe jora may bana martangi yang matorus tangis jora mau Tuhan belua mau sianon bau hian ison dung tangis ibana martangi yang toluari toribirorngin dibagi Tuhani madung tanging naik tangyang naik di udahon dekkena boloni bebana tu tao tu topi jala malua bebana sian parmarani sian hamatiani gabe tutuma lao do ibana habe musik asura dang lawa manginang mitok dong udung nade nepe duahon Ananias dohot si Sapira natar surat di kisah para rasul idokon na posoni Tuhani do pelehom ma tu Tuhani nasa naboy si pelehonom
1/10 persembahan itu milik Tuhan. Alai dikorupsi ibana do sekian puluh persen. Dan tutu ibana pasahaton si pasahaton nai pilihan itu Tuhani. Pitor songo dia dong ulunasi ananes do sapira manginang. Rebah seketika dan mate. Napatuluhon dang asing dihita Judas Iskariot. Ita di konibana Tuhani, Tuhan Yesus. Dakola ita di konibana. Dihianati ibana, digais ibana guru nai. Alai penyesalan tiada arti. Stres memana jala strong. Stres tak tertolong. Bunuh diri memana manginang, gantung diri. Itu kisah sejarah kematian Judas Iskariot meninggalkan Yesus. Napatuluhon. Pero opat to teh. Oh. Nah opat berarti kok fokus lu pehamu tu jami teon. Napa opaton ima tudus-tudus manang perumpamaan anak yang hilang. Dituntut ibana do arta siadamang nei natoras nei laho litun tu huta sileban. Marpoya-poya do, sonang-sonang do ibana di sana. Alai tiba mati kina. Taboto do hatan itu hanikan. Kelaparanlah dia sampai-sampai idahan di pinahape dang bui di pangan ibana dang di paluas na punasa pinahani. Sengsara do muluna dung ditadikon ibana maneh. Itu sebuah perumpamaan. Alai dung bertobat ibana. Hamu baon ni rohani ibana. Tubuh ma. Mula mamu se ibana. Tujamu ni damang. Gabe sonang surah ribu-ribu manguluna. Di opat tudoson amang enang. Wodol hosalihai marhiti hatani Tuhanon. Unang adok kita na maladikot Tuhani. Alai merlaba mai molo rapot Tuhani. Naso manadikot Tuhani. Ayat onom B. Di ayat 11 di dok songonon. Jala disapakon nasida mah. Gabe dang tertai nasida be jalai di bahen godang ni deke. Di bahen godang ni deke. Nasi nurun itu Tuhani sapakom majalam nai. Na Tuhan Yesus. Bandingkan amang inang. Sebelum mereka bertemu dengan Tuhan, sabor nginani dang adong seekor deke beda bonakan. Alai dung jupang Tuhani, dung dibereng Tuhani. Di huton hatani Tuhani dapotam manasida tung songoni begudang ni deki dan gabi meribak jalani nasida. Amin. Di ayat 11 jahok kudope gabi manai masih Petrus tu Farao di sarat majalai tu darat gok deke nebelge 150 tolu torokna atik pena sai torokna dangna meribak jalai. Omma labana muluhita toktong mangiutot Tuhan baik suka duka toktong do diramoti Tuhan hita. Jala merlaba doi jala dapotan pasu-pasu doi hitai. Alai ku sabar doi hita da manginang pai mahon tikina. Turpuk jami taon pola do di patadaho Jesus. Dakola di batudu be. Di patadaho Jesus. Dirina tuak kasih senai. Asa behada bangina. Pai baruhon pikiran nasida. Pai baruhon roha nasida. Tarlubobi ma tohonan nani jalo niak kasih senai na ujui. Ini seperti baterai yang sudah lowet dicaskan kembali. Mereka memperoleh kekuatan yang baru.
Yesus kembali memperkenalkan dirinya dalam rangka mengingatkan mereka, meneguhkan dan mencerahkan kembali ingatan mereka, dan sekaligus akan tugas panggilan pekabaran Injil. Kadongan nami pangulani huria di gereja ton. Molo sapala nungai jalo hamu tohonani ulau kamu mate. Rapak kita teh, amin. Unang adong manibil. Unang adong kita manadikon. Totung hona uhupita. Sapala unang jalo tohonani. Kadongan nami le speaker celes kapangulan ni hurion. Tumang kodok kamu amang naposon de bata de Tuhan. Padita nami tang tu dope guguk kubah. Ujen telemed dope songoni. Tibang dia auhon na ale su yulahon. Takola dang yulahon. Akan asing do yulahon. Pakona do HP di hacol mau damang denang. Dang pitor porsea atik pe nunga diida. Song si Thomas ade. Demikian juga halnya bagi para murid. Yesus sangat paham benar akan apa yang dialami oleh para murid. Yesus tahu benar bahwa untuk meyakinkan mereka tidak cukup hanya sekali, 2 kali, bahkan 3 kali dia menampakkan dirinya agar murid-murid benar-benar mengenal dan percaya akan dia. Namun sampai berkali-kali, bahkan Alkitab mencatat selama 40 hari waktunya sebelum Yesus naik dan terangkat ke surga. Dia ingin memantapkan hapor siaon ni siyak kasisianna. Ada orang so tuak tu banu kijang tu surga hasunangani. Asapos rohana tuak kahite hita kasisianai. Hita mah akka ejen saksi-saksi paraton berita nauli di haheon itu ata Yesus Kristus. Yesus membuka kembali memori ingatan para murid tentang masa-masa dulu di mana mereka bersama-sama dengan Yesus sebelum peristiwa penyaliban dan kematiannya. Dan melalui proses ini, lewat Yesus menampakkan dirinya, patuduhot dirina, patadahot dirina, pikiran dan ingatan para murid mulai dipulihkan kembali. Songsongonido di ayat 15 satu ayat 10 sia taringo di padon ni Yesus tu si Simon Petrus pola do sahat tu tolu hali do Yesus tu ibana tu ise tu si Simon Petrus holong do roham diau Simon ninna parmahani ma akka biru-biru ki. Gala dia lusi Simon Petrus doi do ibana ulu Tuhan di boto hodo holong ni rohaku tuho suku-suku dihita. Mengapa sampai 3 kali Yesus menekankan pertanyaan ini? Holong do roham diau ale Simon. Ini mengingatkan kepada kita Petrus pernah menyangkal Yesus 3 kali. Yesus ingin mencek hati dan pikiran Petrus yang sesungguhnya. Kebenaran akan holong do rohani ibana tutuhani. Semua ini dalam rangka memulihkan dan memantapkan komitmen Simon Petrus untuk tetap setia mengikut Yesus. Di ayat 10 lalu 1-10 sia mengartikan Simon Petrus dipulihkan menjadi muridnya, bahkan menjadi rasulnya. Dipakai luar biasa. Dalam tradisi gereja dikisahkan damang dainang bahwa si Simon Petrus mati dengan cara disalib dan dengan kepala di bawah. Ido bandai dokon di ayat 10 sia a idok doi alai marhite sian hatan odeng di palubado ibana manang songo dia parmatena laho pasangapot de bata. Soal bagaimana kita meninggal nggak usah kita diskusikan di sini amanginang. Alai
di ujung ngulit ta pasangap perdebatado hita manang nunga tatadikko Tuhan eh. Jadi gabe tema khotbah ini adalah di batadahu Yesus dirina laho batuguhon hapor seauta. Di batuduho Yesus dirina laho batuguhon hapor seaon niak kasisian nai nang batuguhon hapor seauta amang inang ditikisa dari ope merhiti hatani Tuhan. Lebar naya deh. Refleksi ni jamiton gudang do carani Yesus tuhatai patadahu dirina tuhita. Gudang do carani Tuhani laho patuguhon hapor siauta damang dainang. Na berjolo may marhiti di bagasan parsahito. Imolo hita di bagasan parsaiton unang tortadok idi doho Tuhan sotung yalusi isod daw na si berkodo alai merhiti hapor siaw tommai molo di bagasan parseitor kita tipata gabi ringgas mahita martangyangkan Tuhan nasoy tataporos yan surgo beno gijang ni songono porsuni saiton pasol hoton natiki dakya martangyang perlu do bisa hitanya marsahita deh setabi maksud tu ai hita jol madope dang boy do honot tadang marsahit kita ale sipata setabi amang ina marhiti oni gabe ingot kita tu Tuhani martangiak kita mangasau gugu Tuhani lam taba-taba artata hamorauta alai tadok mai salunai alani guguk kudo lemedau mahita siat Tuhani tahagijak ko madirita upaboto tu hita boy do mago saluhut nai satokki namang inang di bait Tuhani asa marhitei tada maise hita nagali do hita tatada maise Tuhani ay marhitei patadahon asa boy hita mangasahon Tuhan ipatadahon Tuhani dirina dang saguru tuho amanginang dang saguru tu hadiriomu alai saguru di audo saluhutna harap doroni tuhat Yesus Kristus tu hita ganup amang inang asa gabi sisian na hita natakas manada Tuhani tugunang hapor seauta dala si parbarita nauli mahita di ngulut taganup untuk membawa orang-orang menjadi percaya akan Tuhan, kita harus lebih dulu percaya. Paulus pernah berkata, aku mengkhotbahkan, memberitakan, yaitu Tuhan Yesus yang kupercaya. Dan itulah yang saya kabarkan kepada semua orang dalam kesaksian Paulus. Amanginang untuk mampu menguatkan orang lain, kita harus lebih dulu kuat. Tang adong lapatan na tang gugu hita songod dia hita manggugu mabain dong atta gugu. Songod dia hita mangapul rohani dong atta moloso rohat tapeso songoni dope. Kita harus lebih dulu merasakan arti indahnya hidup ini. Jika bersama dengan Tuhan, kemudian dengan itu kita mampu meyakinkan kepada semua orang. Benarlah bahwa bersama Tuhan hidup kita menjadi indah. Ido sahana. Amin. Martang yang mahita. Tuhan Yesus Kristus
Toktong ma patadammu dirim Tuhami ganup dingulu namion ali Tuhan. Asa unang gabi madau hami siku. Ajari mahami ali Tuhan. Marhite na mabigi hatam. Marhite na marsaur doto. Marhite memuji pasangapon guarmi. Lam takas hutadahami. Lam takas hutadahami. Isi doho ali Tuhan dingulu nami. Odo ali Tuhan nasohyaman na dikok kami. Dala hodo na mga leon akka pasu-pasu di hami. So tungadok kami naluba yakka pabahinammu nauli na dinggan dingulo nami ali Tuhan. Os dorohan nami todim to di perubadiaido na mangajari hami marhiti hatamon. Ramoti mahami toktong ganuk mersada-sada. Marhiti-hiti Yesus Kristus si palua hami. Amen. Upang ido hami damang dainang rimmahita sa luhut na jongjong. Os maroham Dala porsea maho. Dada tadi konon naho. Patadahon na do holong ni rohana tuho. Saliling dingolum. Amen. Tapuji di padatay. Tapuji di padatay. Damang day nang mula mahmudi bagasad dami. Dot las ni roha pangasahom maguguna setuata. Laos jalo hamu ma pasu-pasu na. Di pasu-pasu jala diramoti tuhat de batama ho. Di sodako tuhat de batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopako tuhat de batama buhina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim. Amen. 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 Ngudul mamu talas summa marhinteng yang pangaraputan ni Tuhan. Shalom, horas madita saluna.